Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Novembar 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hotá beci. Zettót thaim hóraf ói zaibói, mojburot fori zaibói, manúic íba dini hotá cúru goríbo. Manúic íba ki goríbo? Dini hotá cúru goríbo. Yá íbar thaim hóraf ói giyói de. Yián buzí fara foribó. Foriyar beçi uggúa Ene, hoçé neká, hoçé ki, besara señijja fuain hodún loiyóre, maa sára fuain fali fare né, hodún dukkót. Homse hom tattú sárai loiyóre tui neká goríti, kintu kissú din mozin, dinor hotábattára hotí, kissú háçito. Ekkán hotár hotá ar yá. Kintu kissú dini hotábattára hotí, koume support goríbolla sára lagedde né, añára dóradóri goríyore hoói ditam. Ar biya cádi gorá foredde, zodi hámaka foriyar uggúa sula foribó buli ki hotá asé niya? Misal dóro, uite goijjé hítar ganíte lula gari solok goi na asté asté. Hámaka tariyan leya foribó niki? Tariyan aniyóre totte, eé? Inde izara ókkole na gore, noóile kuzara ókkole na gore, zin ó dase maye bafe hoijja de, misal. Maye baf loi, maa loi hoijja de dottót uggúa fua foida. Te maye guccá goríyore dase fua híbar eçe miyal zual óibolla buli óre bout dhoilla gore. Othoba ene, ya tara yomot bisar loi za foruk, héçe tara yomor tara sugri ziba asé híbar loi mila foruk, ya farar ugattar loi óre mila foruk. Kiya, yián baade de ham yián asé de beggúne yián saá de, uggúa beçittú ki saá de, beggúne ham yián saá de yá. Masalan, eçe fua zar óibo goi yián honó tension no aiyér. Fua zar óibo goi, íbat beçi íbattú zita foredde. Endilla ottór mazé uggúa fua diba endilla, hondilla, ar ekzonor gua loiyóre zagói di. Kiya? Ó, tar bafe dase bafor íba loi cánti no fa, itaye ar ekzonor íba, ar ekzonore cánti faito no dibo. Etolla dini hotá hoibar agottí ficóttu dhebal ziyánor ficóttu boiba, yián beci kiliyar táa foribó. Juanir zoucor mazé thela gari ekkán thaniyóre loi giyós goi. Ya, honikka eriyó no faror, na koumor monte aiyó no faror, duniyair monte aiyó no faror. Kiya? Hín nosolor, nosolor duc. Ete no, hín nosolor duc. Hín tui uite, uite, uite buli no. Nosolor duc bolte hín sobsete maar duc beci. Ya, maa uggúare ki maincé hóraf hoi farer né? Honikka hoi no farer. Maattú bafor loi zita forer. Toi zita forer de hé halotor uore mone hoile fua zar óibo goi. Zodi neká goijjé de hé bafor asóli fua ódde óile fuain ín endilla no bone. Ar ekzonor beçi, ar ekzonor neká goijjá loi no zagói. Sóole to baf mar izzotore sóole. Tui sóolibar. Bahar surot, zok. Ere foti dase koumor support ladde. Ken ladde? Koumor monte aforedde. Yián óile zargua tare firai di, ba azi añí golot goijjí de óine, Islamor dinor hotá hoibar agottí fundor hoorgán uddái, Islamor moloi ókkolore loizai diya foribó, fundor hoorore uddái. Thú thú seçé hoggúa bari maro, híinore durai mare hoó deri, doro gorí durai durai hoggúa bari maro. Mari, yián halal zoggói. Uba rakíle, uitattí sarailo, itattú no saros dóile ita di fela. Sábo zagói, homse hom koumor muúntu aibólla éilla ekkán rasta asé, warna to honó rasta no dekír. Kiyá añára Islamor córiyotor alem hísabe uán hoói no farir. Añár nam Mufti Nur Fatrikilla. Étalla hoóidde, añí zettór zedún zani, e hísabor uore añí córiyot mozin kiccú hotá hoóidde, iín fúnodde óile, muúmikkár hálase. Sóbsete beçi bazu duitattú sárai nodde óile, gorgói. Zena goijjé de híinor bodol fiça hábi.